menyingkap makna syair Kutiding selaku mantra sihir Aceh kuno. Syair Kutiding terdengar begitu etnik dan misterius ketika dinyanyikan dalam bentuk lagu. Pengucapan sudah tidak dikenali lagi oleh orang Aceh zaman sekarang. Ada yang mengatakan mantra Kutiding adalah salah satu mantra penjina harimau. For too long, the human race has ignored the signs. Jadi, sebenarnya apakah makna syair Kutiding? Your planet is nearing destruction. Salvation is reserved Sejarah lirik for those Kutiding. served, for those who pass the test. Lirik Kutiding sendiri diperpunah dan tidak diketahui lagi maknanya. Konon kabarnya berisikan mantra untuk memanggil Rimung Aulia atau harimau Aulia. Generasi sekarang hanya mengetahui bahwa jika dinyanyikan lirik tersebut sangat enak didengar saja. Sementara Kutiding ini berasal dari masa pra-animisme, ketika manusia mempercayai adanya sebuah kekuatan sakti di dalam sebuah peristiwa, seperti contohan kebaikan ataupun keburukan. Kepercayaan terhadap kekuatan baik ini secara umum tuan dalam semua sarana untuk menyampaikan adalah syair dalam bentuk mantra beserta